Jadikenndu pusuh kami jadi taneh si mehumur, ingan Kata Dibata isuanken, gelah turah Kata e dingen erbuah i bas kegeluhen kami. Ngerana Kam man kami, enggo sikap kami kerina begikenca. I bas gelar Tuhan Jesus, reh kami ngadap man baNdu. Amin. Amin. Rikutken pengaturken Saitun, maka Kata Dibata erpalasken Pilipi 4 ayat 12 ras 13. Ogeken kami kata enda man banta kerina. Kueteh nge kai ertina nggeluh i bas kekurangen, janah kai ertina nggeluh i bas kelebihen. Enggo dat aku rahasiana. Seh maka i ja gia, ntah katawari gia, malem ateku, subuk paksa kubesur bage pe paksa melihe, subuk paksa aku kelebihen, bage pe paksa kekurangen. Ngasup aku ngalaken kerina keadaan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku. Dua ayat enda, enda me kari si pebagesi bas kegeluhenta sekali-sekali. Perlebe, mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah. Mungkin wari si nderbih lit kita sisalamen, lit ka nge kita langa sempat sisalamen. Tapi rikutken aturen gerejanta, la pe pagi atendu sisalamen ras aku. La pe sisalamen nge kita, sebab mengelngel nge 5 tahun. Jadi la kita sisalamen. Tapi adi sisalamen 10 tahun pe la pas akal siakap. Jadi hal enda kuakap pengalaman Paulus, maka erkiteken enggo datna kai tujun nggeluh, e maka datna kesimpulen. Paulus ngatakenca maka tujunna nggeluh bas doni enda, adi nggeluh aku, e kegeluhenku man Tuhan, adi mate pe aku, mate aku ras Tuhan. Padahal ia paksana penjara enda. Ia paksa bas penjara. Tapi erkiteken enggo datna tujunna nggeluh, tading pe ia bas penjara, sempat denga ia ngelayasi ukur perpulungen i Pilipi. Badanna memang terbatas kal gerakna, tapi erkiteken Kesah Dibata lit bas ia, enggo datna kai tujunna nggeluh, ringan bas penjara, la masalah man bana. E maka, tujun nggeluh ndai me erbahanca erurak-urak kal ukurna. Erkiteken enggo tangkas man bana tujun nggeluh, e maka nina ndai bas ayat 12 ras 13, enggo tehna uga nggeluh kekurangen, uga nggeluh i bas kelebihen. Enggo datna si. Sebab gejapkenna nge kuga perpulungen nampati ia. Gejapkenna kuga perpulungen nampati ia, seh ka maka la kai sampati perpulungen bas kegeluhenna. Turikenna e. Maka mbarenda labo kurang kal perhatinndu man bangku, gia genduari enggo kurang, labo erkiteken la atendu sampatindu, la kin lit kesempatenndu, nina. Enda kerina banci Dat Paulus ngerenungkenca, sebab enggo rembak ia ras Dibata. E maka, rikutken temata, megah nge iakap Saitun ia jadi Saitun? Bapa dan umurna 80 tahun. Tapi di ku juma, adi 3 kilometer, e ula kal mari ningen bage. Erdalan kin atena bage. E maka pernah nge nina bagenda, e baru denga. Peristiwa e baru denga. Kira-kira 2 minggu si lewat. Erkiteken kami enggo ndarat kerina surat mutasi, maka reh nina nande, "Adi enggo kam kari ndarat surat mutasi, nakku, bicara pulung kita kerina, ertoto kita bage akapndu," nina. Meriah ukur kami. Tapi secara fisik la kami hadir Medan. Kami dua la hadir, aku ras teruhenku si ku Tanjung Priok bage. Singkat cerita, enggo arih kami maka iban me acara, ibereken me jas bapa, ibereken ka me tongkat nande. Tapi la ikataken kami man bana. E maka enggo ban jadwal reh nina, "Kami la sempat je," nina. Enggo kap kutanggarken kerina nakan. "Kami la sempat je," nina. Jadi, ertelpon aku. "Kai nge salah kami, Pa?" ningku. "La lit salahndu," ningku. "Agindu enda nge la laporkenna man kami." Oh, berarti Saitun e harus dihargai. Labo situhuna soal kai pe. E maka, lepak aku, Pa, aku nge la perlu ngajarken agi-agiku kerina, ningku ka. E maka ula rawaindu agiku. Akulah rawai, Pa. Sebab aku anakndu sintua. Aku nge la beluh ngajarken agiku kerina, Pa, ningku. E maka, enggo bage nim, baba dingen nakan nai nina bage. E maka dahndu, singkat cerita, jem turikenna, kena pagi tah la kuseh bagi ukur kami, nina, bagi umur kami. E maka, aku seh kal kuakap riahna, aminna pe umurku 80 meriah kuakap, nina. Kai dage keriahenndu dingen kami? Keriahenna, idahna kami anakna ras kempu-kempuna. Bage pe entena. Enggo idahna kempuna, anakna, kempuna ras entena. Sebab kempuna pe enggo lit pupusna. Jadi, kai nge erbahanca maka meriah akap Paulus, aminna pe ia bas penjara, erkiteken enggo tangkas kal itandaina Tuhan. E maka, kai nge erbahanca meriah akap Saitun? Megah nge akapndu jadi Saitun tah? Kai nge erbahanca maka megah akapndu jadi Saitun? Padahal diwenndu pe enggo mesui. Diwenndu pe enggo mesui. Bicara jam 12 pe kam hubungi, mis nge angkatndu, sebab la kin banci liga tunduh. E maka nendu, banci denga adi beluh denga kam makeken handphone. Kuakap meriah denga akapndu erkiteken la banci tunduh. Tapi megah nge akapndu jadi Saitun tah la? Megah. Kai nge kemegahenndu jadi Saitun? Payo nge megah akapndu tah la? Enda kari perlu renungken. Adi Paulus penderitaan ihadapina, tapi banci denga ikatakenna man perpulungen, meriahlah akapndu katawari pe, erkiteken persadanna ras Tuhan. Sekali nari kukataken, meriah. Hal enda banci Erkiteken Paulus nggeluh i bas Tuhan, dingen Tuhan ringan i bas Paulus. Paulus itandaina Tuhan, dingen Tuhan itandaina Paulus. E me erbanca megah iakapna. E maka, adi gelgel kam bagi lagu Zaitun, adi gelgel kam make minak wangi, genduari make minak pengalun. Adi marenda kam make bedak, genduari make kuning. Tapi megah denga iakapndu jadi Zaitun. Aku langa tentu banci jadi Zaitun. Langa tentu. Adi kam, enggo pasti enggo jadi Zaitun. Adi aku langa tentu. Aku dahndu, tapi sentabi kal aku. Adi rikutken umur aku la banci jadi pandita. Aku tubuh tahun 69. Erkiteken aku tamat SMA, 4 tahun aku la banci ngelanjut, aku anak si tua, tapi la tersekolahken. Kupindo sekolah, e la tersekolahken bapa ras nande. Sebab labo lit asa belang silu-silu pe taneh bapa. Seh asa genduari. Labo lit rumah bapa. La lit, seh asa genduari la lit rumah. Tapi enem kami anakna, enemna sarjana. Ndarami juma peren nge lalap. I ja juma kalak peren, miskin jumpena, aku pagi mpeseh jumana. Seh asa genduari. Adi sukun pendeta Sahabat, kami dahndu radu e. 2 tahun aku tuana sangken ia. Tapi lebe nia kuliah. Bas kampus ah dahndu. Teman-temanku e ngopi. Aku gapa pe bas lapangan bola, nonton kalak main bola. Labo kai, sok morah kerteku lah minum teh manis. Pendeta tena, tandena kele. Aku koster 7 tahun di GBKP Kampung Lalang. Radu ras Armstrong. Ia merenda Permata, aku merentehna. GBKP Runggun Kampung Lalang, 7 tahun aku jadi koster je. Bage tamat Pendeta Agustinus Purba, almarhum Romo Dramen, Cinta Dame, ia pe koster ka ja, aku ka je, nambah-nambahi belanja. E maka, adi sinen enda, kai nge erbahanca maka Paulus tuhu-tuhu ka nggeluh i bas kiniseran labo erkiteken kejahaten, erkiteken Berita Si Meriah maka ipenjaraken. Erkiteken Berita Si Meriah ka ia penjaraken, tapi megah ia ka. Perjumpanna ras Tuhan erbahanca si gelgel e lanai akapna kai pe gunana. Perjumpanna ras Tuhan. Erkiteken perjumpanna ras Tuhan ndai nge, maka kerina si enggo alamina enggo akapna sampah. E maka, kita pe situhuna nggeluh, adi betul-betul kita enggo jumpa ras Tuhan, nandai Tuhan, langa lit memahami tentang firman Tuhan ngenca, belum mengalami bagaimana hidup bersama dengan Tuhan, langa tentu megah siakap. Adi terjeng memahami firman, tapi belum mengalami hidup bersama dengan Tuhan, langa siakap megah. E maka, adi otakta encer, pusuhta beku, e maka kesombongan rohani. Tapi adi pusuh encer enda ka beku, lebih lagi kami ngukurisa. E maka encer ka enda, encer ka enda bage. E maka banci menciri perdalanen. Kadang kai? Sebab aku ndalani proses enda, uga gelarna. Aku nge i bas klasis iendesken nge enda ku Modrangen. Artina la lit imutasiken aku bas telu klasis enda. E maka, sekretarista, ntah ia tehna kuga mutasiku la kubeteh, BPM. Tapi kenca enggo ndarat maka, i jenda kepe aku teku bage. Perjalanenku situhuna enggo seh i Merak e. Enggo mulai kubuka sepatuku gelah erlangi me ningen ku Bakahoni. Enggo mulai kubuka seluar kai kena gelah erlangi me ku jah pe. Tapi langa denga aku erlangi, enggo ka miap-miap jenda nari, me gia. La sahut kam ngepar pendeta nina. Jadi, maka teriluh aku nderbih, jarang kal runggun gereja nggit ngaloken adi la sehat ngorana pe ngarasken. Enda, nggit kam, ntah la gia bagi ukurndu, e maksudku ndai. Adi aku kukataken, jelas kal kukataken man runggun gereja, man BPMR pe. Ola kal pagi lit harapenndu nandangi aku, khotbah aku mejile ningku. Ula kal e, kecewa kal kam pagi. Tapi kai si iajarken Nora man bangku, mbera e banci denga terdalanken aku ras asi tadi. Sabap Nora enda me situhuna me pengaruh pelayanan. Luar biasa. Luar biasa pelayanan kami. Banci sungkunndu saja cecak kami Sukandalu Simbelang, Semencirim, Budi Luhur, Karawaci, Tambun. Seleduk gagal aku. Kai maka gagal? La banci kami duana melayani. Tapi kai kegagalanku kari Ciledug? Bekas totondu, 5 tahun e mbera ngasup aku ndalankenca. Enggo, em si kuarapken kena. Jadi, kai dage pesan Kata Dibata bas wari enda? Pesanna bahwa kiniseran labo asa kai pe, adi kita nggeluh bas Tuhan, menahan siakap kiniseran e. Kiniseran e enggo jadi menahan siakap erkiteken nggeluh kita bas Tuhan. Umurndu si nggedang e megah akapndu erkiteken kam nggeluh bas Tuhan. Jadi umurndu si nggedang e banci denga saksikenndu maka kai nge rahasiana, em saksiken bas gereja enda. E maka Saitun ja nge wadahna maka banci buah kinitekenna membangun iman para pemuda. I ja nge wadahna Saitun enda, gelah kesaksin Saitun banci membangun iman anak si muda. Adi kam ngenca saling menyaksiken, tentu si muda ndai la tehna e. Salahna tentu si muda ndai banci bagi umur nina kerina. Jadi em kuakap rikutken tugasta pe berngi enda lit ka nge la pulih. Aku lebih senang kari adi kam mereken kesaksian-kesaksian, la pulih diskusi di dunia ini, tapi enda kuakap si banci kuturiken. Sekali nari, batasen-batasen secara fisik la erbanca kita kote, erkiteken kita sada ras Tuhan. Jadi enda si banci turiken kami, mari sada kita ras toto, ertoto kita. Bujur Tuhan, enggo banci iogeken kami kataNdu, tapi lit keterbatasen kami guna ngangkesa. Erpalasken kiniteken kami, maka KesahNdu si Badia nge ngajari kami guna pangkaken kataNdu, dingen KesahNdu si Badia ngenca ngasup, pengasup kami guna dalan. bas gelar Jesus kami reh ngadap man bandu. Amin. Amin. Bujur Pendeta. Teks si isehken Pertua Emeritus Bapak Andi Purba, man kam Emeritus kami, persilaken kami, adi bas jum kita 7 menit, kali 10 menit, Pertua. Bujur. Bujur, jadi 10 menit, usahaken 10 menit. Jadi, aku kubaca judulna, Megah Adi Jadi Saitun. Si kuingetna kal, i jenda kam sanga kebaktin si pemena lansia. Silih Bapa Silih Rasta Meliala, Bapa Bina, katakenna sanga si ndai bagenda. Sangap kal kalak seh bas Saitun. Kuinget si bahasa Tuhan. Nande Wila sanga jenda sebagai PWG, ia si mengkoordinir CM, kebaktin si pemena Saitun, sanga si ndai langa Saitun. Lansia. Protes sama kasa jenda gua maka lansia di lansia, la gedang umurna ninta ka. Jadi, mikir-mikir aku, ngasup nin kita megah jadi Saitun. Megah terpaksa siucapken bagi kata pandita ndai bagi Paulus. Nggeluh bas Kristus. Iya, kemaken enggo berat. Jadi enggo nggeluh ras Kristus ningen. Gua nge pemahamenta maka banci kita megah, sebab nina, adi bacandu bas 1 Korinti 1 ayat 30 kuakap, adi bermegah kam bermegah bas Tuhan nina. Bacandu bas Korinti 1, 1 Korinti 1 ayat 30 kuakap. Adi la keliru bage. Jadi lagu langkahta, lagu langkah Tuhan, maka kita megah bage. Maka momon kukuri ka ndai, cocokken kami pe kata Abang Bapa Bina ndai, sangap kal kita bage. Adi sangap, masuk kita kerina, ngalokenca. So, adi sangap kita, nina ndai, kelebihen, kekurangen. Ence, pesur ras melihe. Sebab lit pe bas kita melala duit, langa boten terkeriken kita duit e, adi berkena melala. La gampang kam buat nakan 10 juta sekali man nina, labo seh jainganna. Adi 100.000, senteh. Enda labo sentah ndai, labo sentah 10 juta nina. Dalam ini, bas Google, pancing dari ladatndu, adi la kali si ngatakenca bage. Jadi ngkeriken duit, seh kal serana. Adi sitik duit ka, murah ngkerikenca, la cukup pe bage. Kubi pe ka saja kita bage. Bala ka je Bapa Ketuanta bage, la nge Bapa Ketuanta, ja, BPK si ntabeh ini terkena. Supaya ka kenikmatenna ndarami BPK, takar laka bage je, bukan ntabeh. Maksudku ngatakenca bagenda. Adi kita ermegah, adi si kubaca bas Alkitab, adi bermegah kam, bermegah Tuhan. Si perlu kal kubaca banta, enggo kita merdeka Saitun enda. Enggo begi kita merdeka. Ertina merdeka enda, lanai akapndu kita erdosa, lanai erdosa cakap kita lalap. Iya, berat. Jadi, bas kegeluhenta kuakap si sungkun kari pendetanta. Aku bas pribadiku sendiri, aku kuakap aku lanai erdosa. Sentabi aku e. Sebab Yesus enggo ngabui kerina dosangku. Kubaca bage, jadi melala me enggo kucakeki je, bage maksudku. Soal dosa. Tapi, adi erdosa kita, salah siakap kita, mesera siakap jumpa. Apai nge kita adi la kita sicocoken? Ih, berat nge siakap. Maun-maun, bas ukur ntah, pas la bagi si gundari e, la kalak ersalah pe, bukan agau rumah kalak e, buat agau. Apai ka kita bas kalak Karo, sada matawari pite kulang ninta ka. Bukan, sada gereja kita, sada mata ini, sada matawari pite kulang ninta ka. Jadi, em pengertian-pengertian si harus silakuken sebab adi arah perilakunta, labo kita banci jadi benar, labo kita banci ersada ras Tuhan. Hanya Yesus ngenca. Sebab nina bas, adi aku keliru bas 2 Korinti 5 ayat 7. Nggeluh itu adalah hidup yang percaya. Hidup itu adalah percaya, lain tidak ada. Jadi tek kam man Yesus, tek kam man Dibata, Dibata si erdahin man banta i bas kegeluhenta. Lang lo kita ngasup. Adi la aku keliru, adi baca Luka i bas Amsal 10 ayat 22, berkat Tuhan itu yang memberikan harta kekayaan. Adi latih pe akapndu ndai-ndai dahin-dahin enda ulih-ulihna. Berkat Tuhan ngenca. E maka man banta kerina anak katakenna, "Kuberkati kam, maka kam jadi berkat." Ia ma di ngurus Tuhan ndai. Lang babandu. Ngasup kita nina ndai bas ayat 13. Ngadapi kerina perbeben kegeluhen. Enda ndai sidah nandu, karena melige saja enggo rampok ino rumah kalak. Ntah kita pe, sapih-sapih kita pe, kai ka enggo siban man sapih-sapih kita kerina. Sebab em kemegahen adi kam kita ras Dibata. Em kemerdekaan, merdeka ningen labo merdeka ate-ate saja, lang. Merdeka e punya tanggung jawab. Kai si ajarken Tuhan man banta. Jadi, mekah siakap jadi Saitun, bage ndai umur ningen. Adi kuakap si jenda kami si dilaki, si Bapa Paul si mentuana, enggo ia lebih 80 tahun. Aku nandangi 80 tahun. Abang Bapa Bina, ia tahun 41, ia enggo 84 tahun. Kaka Nani Siska, ia tahun 47, ia enggo 78 tahun. Maka kuapa liban pertua diaken emeritus, bage maksudku. Sebab rata-rata si kubide naik, kuapa ini. Gundari lanai terapal aku. Kita kan enggo ka nandangi 80, lanai ka terapal bage. Jadi, si 25 pertua diaken emeritus, si enggo 21 tahun emeritus, Abang Bapa Bina, ia enggo 21 tahun emeritus. Si enggo 16 tahun, enda peempatken jadi 20, aku sada, silih Bapa Pristin sada, kaka Nani Siska sada, Bapa Alex sada. E nari ngenca kami tading si enggo lebih 15 tahun, 16 tahun. Aku mulai angkat jadi pertua nai Surabaya, aku tahun pertua tahun 82. Jadi enggo aku 43 tahun aku jadi si erdahin i tengah-tengah gereja. Kurasaken, rendah ukur aku. Sebab nai, la kupang nolaksa jadi pertua tahun 82, erkiteken nai tahun 65, la aku nggit jadi pandita. Aku salah sada di antara anggota GBKP si ipindoken moderamen GBKP jadi pandita. Aku ngenca beasiswa penuh. Tapi la kupang. E maka jadi terpilih aku jadi pertua, lanai aku pang nolak sedang pas aku sedang sibuk-sibukna bage maksud. E maka aku meriah kal ukurku, ndahiken-ndahiken si lit i bas gereja, asa seh asa gundari. Jadi, e pengalamanku e. Jadi, ermegah aku erkiteken kai si lit i bas aku, bas keluargangku. E kerina pemere Dibata. Jadi si deban, labo gegelan ngasupen. Kai pe pemeteh ka. Uga pe beluhndu. Lang. Ringan ada pendeta. Pendeta. Budaya. Gereja GBR Lam enda la pernah nulak ise pe si tempatken ku jenda. Ise pe la pernah. Aku 10 tahun aku jadi ketua runggun. Teleponi moderamen aku, teleponi klasis aku. Jawabku hanya sada ngenca. Kai isi atendu si berekenndu, berekenndu, tapi adi la pagi sikap, ula kam merawa adi la terpenuhi kami kai si iarapkenndu. La kukataken man ketua sada, ketua dua, la lit kukataken. Jadi kukataken, banci ka kita rubati. Setiap 5 tahun bage kin peraturenna. Ban bage nindu ndai kukataken man bandu Pendeta Yusuf. Ya. Pendeta Yusuf, enggo teleponi uga akapndu nina. Kusingetken bas runggun. I Nora, serkal kap bagi hubungen ras ia nina, la ka kari nggit kai kuage nina. Jadi rapat bas runggun sanga si ndai kataken kami, maka bas BP runggun, labo kita persoalan soal Nora. Dibata nge si nemani Nora. Sialoken. Kujemput Pendeta Yeka ku Sarawak. Ras Nora, ras Nora kami. Baba kami ku rumah i Putra. Ngerana-ngerana kami. Maksudku enda ngatakenca maka, adi bage nina Tuhan jadi, kai pe labo la jadi. Tapi adi kebayoren lama si khas gundari, kita langa pernah nolak ise pe. Si kuetehna, ntah gundari ku kami tolak, la kueteh, langa rasa pemetehku, labo pernah ise pe si putusken moderamen. Si alo-alo alu meriah ukur. Em kemegahen ndai, bagi Paulus ndai bas penjara pe ia, alokenna. Bas penjara e bage. Jadi, enggo kataken Nora man bangku, waktu nunggu 10 menit nina. Jadi, bage kap adi ia kasih kontrol, mon ngerana pe aku, nina ka. Bagi ka kin adi, buka bagi dekahna, mau bagi kin. Jadi, bujur kami kukataken sebab anakna pe enggo ka pertua dua jenda ma bage kin. Jadi, ia pe bage kang nina. Anakku, adi kam enggo jadi pertua, dahindu. Ula ka kam nari nina usur. Jadi ula kin ajarindu ka pertuandu ning. Pertuanta ning. Tapi lo tertahan salah ngatakenca bage, bage maksudku. Tapi menikah kin ia ma si hormati ka. Megah kam siakap bagi kada karana. Jadi, bagi maka kita bas geluh, ermegah-megah kita kerina maka gedang ka umurta, begitu. Jadi, asa kai bagi umurta, ermeriah ukur kita kata wari pe, begitu. Jadi, bage enggo akap, adi 10 menit ngenca nina, enggo berekenna kode, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Oke, kami nari drama pendeta, pendeta kami pe banci guru. Maka deka kita ras-ras nake. KEE nomor 310. I bas Tuhan aku megido. Mantap, kelompok pertama siap-siap. Dua kalak Saitun ngerana-rana kerna perbeben kegeluhenna. Mbue perbeben si dalanina i bas kegeluhenna. Uga Saitun enda Ndungi permasalahenna. Mari sisaksiken Dua Saitun. Tepuk tangan. Oh, Nande. Ai, nakku, anakku, Nande. Rumah kakam? Rumah, nakku, mari. Oh. Kam la mari. Iya. Aku jumpa ras kam, Nande, aku juru gong. Sada ni kulala tu manturin ke, Nande. Jadi aku dulu kena ya. Oh. Ai, kita tedu. Dia masih sehat kam, Nande? Sehat. Jadi bage da kam, Nande. Kak dibo metua da kam. Ndarami teman arih-arih pe da kam enggo. Labo sembarangen kuakap, turi kusidah kari ateku, loko kari cori ukurku, loko kari tehna perbeben bebeku. Da kam tehndu nge, Nande, kutatap kegeluhen. Ukur-ukuri, Nande, kutatap. Em, bapa merenda, kuinget nai mobilndu megara, Nande. Perpulungen jabu-jabu ningkensa ningen. Meriah kam perpulungen ningken arah pudi. Adi kubandingken gundari, Nande, da kam. Sikuda-kuda anak perana bagi sam jamanndu si nai da kam. Makin ia kuat. E maka da kam, Nande, nuri-nuri kam atendu dahndu, enggo kempundu, enggo galang da kam. Agi melala ko enggo manturinken man bandu. Kuga nge nindu merenda man turangku enda, kerina sakingku enda. Sena kempundu dodo pendidiken pe bas GBKP. Pendidiken si mbelin pe je kam. Si enggo mbelin, si enggo erdahina kam. Ras kam nini sura bapa nai, em luahna kuidah arah Permata enda. Jumpa kena jodoh, turangku ras nindangku da kam arah Permata, kalak Karo ka kerina arah Permata ka. Em ateku da kam, Nande, enggo kam mandi duduk da kam. Bage saja pe duduk kam, duduk ko inget lihe. Kuakap merenda kam, merenda ras bapa nda. Di turangku ras senina pe, Nande. Enda da kam. Nina, enggo kita metua, tetap kita dikenal Tuhan. Tetap kita toto. Sebab enda upahta adi tetap kita toto kai kendala bas geluhta si turiken man Dibata, berekenna jawapenna. Jadi, bage me nakku, tutus kami ku gereja, tutus ka bas Mamre, jenari ajarken kempuah kerina nandai Dibata. Gelah bicara telu si kataken sada lagi ikutken anakku enggo bujur kali. Maka bage me. Jadi bas aku pe bage me nakku, lo kam saja. Enggo 30 tahun bapandu lawes. Ade-ade. Oh, 30 tahun. Ue. Lima adi udah rumah. Di mana mas sekolahken? Jadi, bas sekolahken e pe da kam. Nakku, telor e pe bagi dua si bana nakku, gelah seh pagi sekolahndu, adi lanai bapanda ningku. Janah. Ku telor pe ban udah deh, bene deh kam. Dulu kok bangun 100 siap mengajari kempundu. Telor ni adi kami bagi aku kok nu, bagi ada dengan kok lo idah kalak Saitun pe. Lo pernah turiken telor e setengah ni, yo, enak. Kuat ni, ni, musuh turang pe. Bagenda nakku. Jadi, adi bapandu mbarenda, mari nakku, man kita, toto kita. Adi malam Minggu, kerina kami pulung, ajari bapandu, bagenda kata Dibata nakku. Gelah lawes pe pagi kami ras nande kerina waktu si ndai. Adi jemakndu kata Dibata, nggit ka kam Permata gerejanta, maka pagi jumpa kam ras kalak Karo, sedikaken itekenta nina bapandu so man abindu. Makana inget, ingetna usur kata bapandu ndai, janah enggo ka lawes bapandu ndai, kuturiken kam, ma ingetndu kata bapandu, nakku, nina bagi. Ue mak, nina, makana tutus kita ku gereja, nakku, gelah jumpa ka kam pagi ras Kela ras permen, sekali kali bage gereja ndai ningku, jadi kam pe bage nakku. Kempuah baba ku gereja, permata ia, gelah jumpa ka ia pagi kalak Karo, seri ka kinitekenta. E maka, ula bulu ukurndu ku Dibata saja aduken, sebab adi ku Dibata si aduken, malem kal ateta. Apalagi ate Saitun, malem kal ateta bas Saitun e. Elo bage da kam nanti. Wah. Da kam bas kita kalak Karo kam. Deheren kam pernanden ras ah. E maka, iya ula kataken dua puluh rumah dua enda da kam. Kataken man permenndu, maksudken man kempundu aku kam. Ih, adi la kutariken rusur bak tinggi ateku. Makana, pagi-pagi kuturiken man kempuan, man ras permen, gelah ajarkenna kempu, kena pagi-pagi bagi kata nde, janah kita kap toto. E maka ula rupa toto, ya anakku. Oh, ertoto nana. Labo ngomong aku lupa. Cuman, sura-suraku nda, labo ngomong jiwa mudaku denga kang so kuba, belum pungut ia. Jadi, gundari kapnu, ya, mending handphone pe kuba ngomong lo kuinget, bukan lah. Bage nia deh, ya, awet sura-suraku nda kam, singkatken man permenndu. Belah banci mina kam. Ya, si ngumpan e mungkin, kutanggung, bapa bere-bere Rahman. Aku bere-bere Tarigan, kempundu enda bere-bere Surbakti. Dekam telu e kalimbubu nda atemu. Oh. Sada pe gerakan merugi. Kam makana, teluna pai kempuan, sada beru Tarigan, sada Brahmana, sada beru Surbakti. Malem ateta. Ih, bage nante bas ukurku enda. Sada tah ku permen aku ka, turiken sa, banci kang dari. E maka igulu ukurndu da kam, nakku. Oh, iya. Rende kita, aku pe igulu ukurku, rende aku semati. Aku pe. Toto aku, nenden kai Tuhan, Tuhan Yesus dia. Jadi, bage kin Tuhan Yesus itu paling setia. Jadi man bana saja laduken, jenda nari kupuli, sitotoken, gelah kami seh sura-surata. Oh, ini kin lagu dah. Kai bandu lagu? Aku dah kamen jam semua kuingat. Ya, latih kuakap. Senang adi rasa senang kuat tembe. Enak pe banci, tapi si Si kedua. Tuhan Yesus setia. Oh, iya, jadi belah putaka. Tuhan Yesus setia. Setia. Ia sahabat kita. Dalam segala susahku, selalu dan gelombang menerpa, Tuhan Yesus setia. Bujur deh, ya, bujur deh. Bujur deh. Sing kedua-dua jabatan kamu gabe tembe. Bujur. Sebab erkiteken kuasa Tuhan ras Kata Dibata si selama enda enggo tertanem i bas pusuhku, e maka kerina perbeben si kuhadapi ngasup aku ngalakenca. E maka gundari enggo ka pe aku Saitun, enda ndai la kam teman, tanggal 1 enda sekali enda, enggo ka enda bereken anak-anak ah belanjaku, e maka belanjaku enda ku mall. Gelah kubagi-bagiken man tetanggangku ah ateku. Sebab kai selama enda si enggo kudat i bas kemalemen ate ras Dibata, nina maka kai si lit i bas kita, kerina tek kita pemere Dibata. Bage kam, teman? E maka e bagi kataku ndai, datang ndai, berekenna enda belanjandu mak nina, malem kel ateku, misa kulawes ku mall, teman. Belanjaku maka kari kubagi-bagiken man temanku ah. reh pagi jumpa ka aku ras temanku di gereja, banci ka kubereken deba ateku. Em, malem kel ateta. Adina selama enda, rajin kita PJJ, rajin ka kita RPA, enggo sinanami. Uga kita nggeluh ras Tuhan, ma bage kap teman. Iya. Kam uga ka, uga ka kita belanja duit, teman. Iya. Kok telu pasang jenda, telu ka jenda. Oh, iya. Em, bagi-bagi kenta. Oh. Nah, pemere Tuhan e. Oh. Ola man banta ngenca nina. Oh, ernanam kel kap kepeken kam. Selama enda jadi Saitun e ma, teman ma. Payo. Bagi ma. Jadi, ada kam temanta de sekali ada kam. Ih. Megah. Wakap. Iya, megah wakap. Jadi si, oh. Yesus yang cakap megah ne. Tanggung nah. 70 kap umur tada. Oh, iya. Adi tatap dah kam bagi 50 ya dengan kap kita. Oh, iya. Usah kam olahraga nih, teman. Payo. Usah kam berenang nih. Payo. Iya, aku lah kan sempat be laus berenang. Oke. Oke. Lain dah kam. Adi ukur-ukur itu, oh, ini dah kam. Oi. Moneter si nai dah kam. Oi. Krisis si nai. Oi. Lanai bo tanggung si menukur gulutna. Iya, seh gulutna. Si metangkelan. Bagi, bagi. Oi. Tapi tutus ateta Saitun. Oi. Pe Moria pe si ikuti denga. Milu gegeh kita man Tuhan. Bagi lah, berikan Tuhan ke surga gehe man banta. Lah, adi la iteras Tuhan lah kita ngasup geluh dapat tenda. Ma bagi kam, Bu? Nah, Bu, kita ngasup. Jadi, bagi yang buat. Oh, kita mau mengikuti Saitun enda nangam. Malem ateta katawari be bagi berikan Tuhan. Ah, la ada belanja kuda. Malah belanja, taruh. Ah, la ada belanja kuda. Sekalian aku malah, malah, malah. Malah, entah di bunga ini. Malah, baik. Jadi, bagaimana aku beda kam? Adina turiken kegeluhen enda. Iyo, oh, enda ku tamu, teman. Sakit penyakit kam durus so di sini berganti. Oke. Adi la kita megegeh ras Tuhan enda ndai datang. Kita putus asa. Oke, baik. Tapi si begi ka suruh kata Dibata pegegehi kita, ras serta kita, hasil totonta, ibegiken Tuhan. Ayo. Adi bertekun kita bas doa, maka netek kita kuasa doa itu akan merubah. Amin. Kegeluhen kita. Jadi, oh, jadi adi enggo ka kita bagenda selesai itu ndakamna. Ayo. Tekun kalah kita melayani i bas gerejanta. Oi. Kai talenta si lit i bas kita, e ka si pakeken untuk melayani i bas gerejanta. Ayo. Labo kita kan kinibeluhenta. Lah. Tapi tek kita alu gegeh ras talenta si ibereken Tuhan man banta, e kam si pakeken. Amin. Amin. Man melayani ke tengah-tengah gereja. Oke, Kak. Payo, payo. Melayani lebih sungguh. Melayani, melayani lebih sungguh. Lebih dulu melayani kepadaku, melayani lebih sungguh. Kegeluhenta, jadi pelajaran i bas kegeluhenta, gelah e si sebagai modalta untuk kita mereken contoh teladan man anak ras kempunta. Amin. Jadi, mari kuakap siendeken sada pujin. Ue, ikut ras Kristus, buka kita Saitun, senang ras susah hanya di dalam Kristus. Amin. Amin. Marilah. salah sada e me, kam enggo merdeka. Erti merdeka, ertina nggeluh i bas Kristus. Sebab kita enda lanai nggeluh jadi budak iblis, tapi enggo jadi anak Dibata, e merdeka. Jadi merdeka ertina nggeluh ikutken sura-sura Dibata. Merdeka ertina enggo cigat kita hal-hal si la mehuli. E maka, megah tandana Saitun, megah akapna ia jadi Saitun, Saitun e enggo merdeka. Nggeluh i bas kata Dibata. Si peduaken, sebagai bukti bahwa megah akapndu jadi Saitun, meriah akapndu berbagi, e maka belanja deng ku mall. Meriah berbagi. Em sebagai kesimpulan. Kena kita kap, ya, aku lagi. Lucu, ya? Lucu. Silakan duduk, Pendeta, di sini. Dalam persembahan radu ras kita ndai bas Kitab Ende-enden nomor 184 ayat 1 ras 2. Silakoken secara Zoom. Temanta emkap tetap ukur merdeka. Ogenta 1 Korinti 15 ayat 57 ras 58. Sibenaken pagi pukul 5, tapi adina lit pagi i bas momo gereja ngapuli, sibenaken pukul 4. Hosta tim IT. Moderatorta em Nora Emeritus Nande Ari Sinulingga. Doa pembuka pagi ipindoken kami man senina kami, Nande Lori Ginting, enggo kam ndergi WA kami. Janah ulasen pendetata menyusul, ya. Sharing pemahaman teks pagi diaken Nande Ines Tarigan Guru Sembiring. Diskusi si pertama ipindoken kami pagi man Bapak Silvi Sebayang, enggo ndergi hubungi kami, ras diskusi si peduaken Nande Beni Bangun, ras kesimpulen pagi ibabai pendetata, je pagi ilanjutken sesi persekutuan momo. Ras si terakhir pagi doa persembahan ras syafaat penutup oleh pendeta. Bujur, man bandu seksi persekutuan. Enda khusus man bandu kam pendeta kami, Pendeta Abel sedikit. Pendeta, meriah suhuna ukur kami di PA onsite banci kita ras. Jadi sitik turiken kami kerna Saitun i tengah-tengah gerejanta enda. Jumlah Saitun i bas gerejanta enda lit 224 kalak. Anggota si aktif 198 kalak, ras si tidak aktif ntah pe pendamping daripada Saitun e sendiri lit 26 kalak. Sektorta lit 13. Pelaksanaan PA Saitun enda iban i bas setiap wari, hari Senen. Senen pertama ras Senen si peteluken, Pendeta Runggun. Senen kedua ras Senen keempat, enda seksi persekutuan kari ndarami pendetana. Adi bulan e lit lima minggu, kembali minggu ganjil ke Pendeta Runggun. Jadi, ate kami, Pendeta, bagi katandu ndai, mungkin piga-piga sudah salaman dengan kam, Pendeta, ate kami jenda i bas seksi, i bas Saitun nari. Ipertandaken kami man bandu kerna pengurus Saitun i bas tengah-tengah gerejanta enda. Ketua, e me kap Bapa Karina Sembiring, la banci hadir erkiteken kesehatenna. Wakil Ketua, Pertua Emeritus Bapa Jona Bangun, tedis saja kam, Emeritus. Sekretaris, aku, sekretaris dua, Nande Kori Sinulingga, e pe la banci hadir erkiteken kesehaten. Bendahara sada pe la banci hadir, e Nora Emeritus Nande Ari Sinulingga, bendahara kedua, Nora Emeritus Nande Ari Purba. Seksina lit i jenda, e me kap seksi persekutuan, koordinatorna Diaken Emeritusta Nande Ami Purba, anggota Nande Beni Ginting ras Nande Beni Bangun. Nande Istana Sinulingga la banci hadir kerna kesehatenna, Pendeta. Jenda seksi diakonia, jenda selaku koordinatorna Nande Veronica Tarigan, tedis kam. E maka anggotana Pertua Emeritus Bapa Nova Ginting, tedis kam Pertua. E maka anggotana sada nari Nande Jengok Sebayang, e pe la banci hadir. Seksi pujian i tengah-tengah Saitun, koordinatorna Pertua Emeritus Bapa Emelina Tarigan, e pe la banci hadir. Anggota e me kap Diaken Emeritus Nande Wila Surbakti, bage pe Nande Beni Ginting, Nande Beni Bangun. Enda me ia, Pendeta, sedikit sekilas anggota ntah pe pengurus Saitun i tengah-tengah gerejanta. Koordinator Saitun lit 13, mungkin e pe banci ipertandaken kami man bandu, bas bendi sada nari Nande Santa Prawi, tedis kam. Bendi dua Nande Yeti Sinulingga, tedis kam. Bendi telu Nande Lucy Ginting, Bintaro sada Nande Masmur Keliat, Nora Emeritus, Bintaro dua Lengalit, tapi selama enda Bapa Sindi Tarigan. Bintaro telu hadir, Nora Emeritus Nande Emelina Tarigan, Delman 1 Nande Tresia Sinuhaji, Delman 2 irangkap oleh komisi, Komisi Saitun duana Diaken Nande Fajar Ginting ras Diakenta Nande David Pinem. Terus kita ku sektor Jauh 1, sektor Jauh 1, Nande Hero, Diaken Emeritus Nande Hero Bangun, Delman 3, sentabi, lupa kami, so, maaf. Delman 3, Nande Melisa Sitepu. Jauh 1, Nande Hero Bangun, Diaken Emeritus. Jauh 2, ada Jauh 2? La hadir. Jauh 3 pe la hadir, Jauh 4 la hadir. Nah, enda bia pendeta sekilas kerna Saitunta i tengah-tengah runggun Kebayoran Lama. Bujur, bujur pe man bandu seksi persekutuan. Bujur melala. Persilaken kami, janah sekalian kami ada makan malam. Doa makan. Bujur. I bas pertoton syafaat, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, enggo tangkas kal man bandu uga kecibal kegeluhen kami. Amin gia megati megah kal iakap kami geluh i bas Tuhan. Tapi megati gejapken kami melala kal tantangen si nihadapi kami. Erbahanca maka i bas perdalanen kegeluhen kami, megati ka kami kote, la iakap kami meriah, tapi erkiteken perkuah atendu, tetap nge pasu-pasundu kami, tetap nge ilayasindu ukur kami, gelah ola kami ndauh sirang ras Kam. O Tuhan, i jenda piga-piga ertoto kami man bandu, gelah kerina anak-anakndu orang tua kami Saitun, i bas umurna si enggo mbue, gegeh bagi si kurang, baik pikiren, baik suasana pusuh, bage pe tentu kecibal fisikna. Tapi si kerina labo menghalangi anakndu enda, guna tetap ngerembakken dirina man bandu. Erpalasken kinitekenna ras pengarapenna, bage ia megati nggeluh i bas Tuhan, meriah akapna nggeluh i bas Tuhan, megah iakapna. Sebab banci denga idahna anak-anak ras kempu-kempuna, bage pe banci denga inikmatina pemere Tuhan si enggo leben ialokenna. E maka ertoto kami, ertambah-tambahlah keleng atendu man anak-anakndu orang tua kami si enggo melala umurna. Tek kami, Tuhan, keleng atendu masu-masu ia. E maka ertoto kami man bandu, gelah kerina anak-anak, bage pe kempu-kempu, ipasu-pasu Tuhan kerina. Si enggo erjabu, pasu-pasu kami i bas perjabunna. Bage pe si langa lit anak, Kam mereken keputusen si tepat man bana. Bage pe kerina kempu-kempu i bas erbage-bage situasi geluhna, si paksana kuliah, si paksana sekolah, si paksana ndarami dahin, bage pe si enggo erdahin, kerina enda Tuhan ipasu-pasundu. Tek kami, keleng ate Tuhan nemani masu-masu ia kerina. Bage pe Bapa, ertoto kami man bandu, piga-piga kekelengenndu kekelengen kami, kerina anggota keluarga Saitun. Tuhan, tek kami erbage-bage kecibal kegeluhenna. I bas erbage-bage kecibal, Kam si masu-masu ia kerina. Bage pe Bapa, i bas paksa enda ertoto kami, gelah kerina kemahen Tuhan, pertua diaken, bage pe pertua diaken si enggo emeritus, Bage pe keluarga pandita ras pendamping, ertoto kami Tuhan, gelah Kam si masu-masu ia kerina, Kam si mimpin kegeluhenna, gelah ilayanina Tuhan erpalasken kemalangenna man baNdu. E maka ertoto kami, sempurnakenndu kesehatenna kerina, sempurnakenndu gegehna, gelah ilayanina Kam i tengah-tengah perpulungenndu. Bage pe Bapa, i jenda ertoto kami man baNdu, notoken maka i bas tanggal 8 ilakoken me PA Saitun si ilakoken secara Zoom. Ertoto kami, Tuhan masu-masu, gelah i bas kerina anak-anak orang tua kami Saitun, i bas ia ngikuti PA enda pe, i je pe tuhu-tuhu ermulia Kam. Pembicara si bakal ihubungi pe tetap ipasu-pasu Tuhan, gelah ia pe ngasup nehken kataNdu alu mehuli, seh maka bertumbuh kiniteken kami, khususna orang tua kami Saitun. Bage pe Bapa, i jenda ertoto kami man baNdu, nandangi program gerejaNdu, i ja pe i bas wari enda ilakoken acara mereken kata pergegeh, kata pengapul man keluarga almarhum Jahara Alexis Siregar, ntah pe Bapa Ripka Siregar, naras Diaken Binarianti Guru Sembiring i bas sektor Delman Saga. Ertoto kami Tuhan, gelah i bas berngi enda pe kerina kami anakNdu banci ngikuti acara ngapuli janah kemahen Tuhan, Pendeta Age si mabai kataNdu pe tetap ipasu-pasuNdu. Bage pe Bapa, i bas paksa enda ertoto kami man baNdu, nandangi piga-piga kekelengenndu, kekelengen kami si kurang kesehatenna. Tuhan, paksa enda anak kekelengenndu, kekelengen kami si Sinar Ginting, ntah pe Bapa Lius Ginting, bas sektor Bendi 2, toto kami Tuhan, gelah Kam tetap pegegehi kinitekenna, bage pe Kam sempurnaken kesehatenna. Bage pe bas piga-piga waktu si lewat, anak kekelengenndu irawat i rumah sakit. Tek kami Tuhan, Kam si masu-masu ia kerina, i bas pemulihen kesehatenna, e me Pertua Emeritus Sahnan Ginting, ntah pe Bapa Hiskia Ginting, sektor Jauk 2. Tuhan, ertoto kami, gelah ia pe tetap isempurnakenndu kesehatenna. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi kekelengenndu, kekelengen kami Berlin Sembiring, ntah pe Bapa Karina Sembiring, sektor Jauk 3. Enda pe ertoto kami, gelah i bas pemulihen kesehatenna pe, Kam tetap masu-masu ia, erpalasken kinitekenna, malem kel atena nggeluh. Sebab Tuhan ras ia. Bage pe Bapa, ertoto kami man baNdu, nandangi acara si ilakoken gerejaNdu i bas wari si nderbih. Tuhan, enggo ilakoken acara pisah sambut i tengah-tengah gerejaNdu, janah tek kami pelayanen si iendeskenNdu man dua kemahen Tuhan i tengah-tengah gerejaNdu, baik i bas Kebayoran Lama bage pe i bas Cengkareng. Tek kami Tuhan, duana kemahenNdu enda ngelai i bas peken anggur Tuhan. Pasu-pasu ia duana demi kegeluhenna alu KesahNdu si Badia, gelah ermulia Kam arah pelayanen si iapekenndu man bana. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi kerina anak-anakNdu, khususna orang tua kami Saitun si enggo umurna nggedang, Tuhan. Tek kami maka kerina anak-anakNdu enda melala kal kelemahen-kelemahen secara fisik. E maka ertoto kami man baNdu, gelah Kam si mpegegehi ia kerina. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi kerina anak-anakNdu i bas kelemahen fisik si ialoken anak kekelengenNdu, orang tua kami Saitun, e me Nande Ernest Sebayang Berubangun, Bapa Suranta Sembiring, Nande Manase Pandia, Nande Johnson Bukit, Nande Tawan Brahmana, kemahen Tuhan Pertua Emeritus Bapa Bina Ginting, Diaken Emeritus Nande Siska Purba ras Naras Emeritus Bapa Siska Purba, Nande Dewan Manik, Bapa Faria Sembiring ras Nande Faria Sembiring, Bapa Erika Sinulingga ras Nande Erika Sinulingga, Nande Roy Sembiring beru Purba, Diaken Emeritus Nande Kris Tarigan beru Sebayang, Nande Maria, Marina Ginting, Nande Sika Sembiring beru Sebayang, Karo Gama, Dahlan Surbakti ntah pe Bapa Dian Surbakti, Bapa Kori Sinulingga ras Nande Kori Sinulingga, Bapa Sabat Sebayang, Nande Nomi Ginting beru Tarigan, Nande Linda Sembiring beru Ginting, Nande Kiki Kembara, bage pe anak kekelengen kami, Mahalia beru Manik, Roy Sembiring, ras Dini beru Brahmana. O Tuhan, kerina anak-anakNdu enda, si enggo belasken kami gelarna sada persada. Toto kami man baNdu, gelah Kam tetap pegegehi kinitekenna. Tetap ia ernalem man baNdu, erpengarapen man baNdu. Amin gia megati secara fisik kota, tapi semangat kiniteken tetap nggeluh ia i bas Tuhan, pasu-pasu anakNdu enda kerina. Erpalasken pangan ras tambar si pakeken, tetap ipasu-pasu Tuhan. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi kecibal daerah Tanah Karo. Tuhan, secara moral, banci saja bas paksa genduari enda melala kal kekurangan-kekurangan. Apakah terlibat bas judi narkoba, seks bebas? E maka ertoto kami man baNdu, gelah para pemimpin kami, baik pemimpin pemerintahan, pemimpin gerejaNdu, Moderamen GBKP, bage pe Bupati Tanah Karo, bage pe TNI ras Polri, penegak hukum, kerinana Tuhan. Kam masu-masusa, gelah ia ersada ukur ndalanken si mehuli si ngena ate Tuhan, sebab tek kami Tuhan, kiniseran pasti tetap terjadi adi hal si enda nggeluh i bas masyarakat Karo. Keleng ate Tuhan nandangi kami, keleng ate Tuhan nandangi senina turang kami i bas Tanah Karo. Pasu-pasu para pemimpin kami kerina. Bage pe tek kami, i bas paksa genduari Tuhan, maka keadaan negara kami labo mehuli. E maka ertoto kami gelah pegegehindu para pemimpin kami. Jaga kawalindu ia kerina. Adi lit kin ukur kalak ilat nandangi bangsa ras negara kami, lit ukur kalak ilat nandangi para pemimpin kami, ertoto kami Tuhan man baNdu, gelah Kam mengubahken pikiren si jahat jadi pasu-pasu. Ukur kalak la mehuli Tuhan, enda la terjadi bas bangsa ras negara kami, khusus para pemimpin kami, penegak hukum TNI ras Polri, wakil rakyat, kerina Tuhan, ersura-sura kal ia lako ndalanken si mehuli, bage pe pegiat media-media Tuhan, enda ertoto kami, gelah la ia mengabarken, memberitaken hal-hal si erbahanca terprovokasi masyarakat Indonesia, pasu-pasu ia kerina. Bage pe Bapa, i jenda ertoto kami man baNdu. Nandangi persembahen si enggo pepulung kami, pasu-pasundu kerina enda, gelah arah persembahen enda pe gerejandu banci erberita kerna Kam. Bujur Bapa, i bas paksa enda pe kenca dung kami ngelakoken PA Zaitun, enggo sikapken nakan pangan guna banci aloken kami. Terpujilah Kam i bas kami ngalokenca, bekas pemasu-masuNdu mereken kesehaten man kami. Bagem pengarapen kami man baNdu, alokenndu kami raduken kekurangen kami, sebab reh kami ku Kam i bas gelar AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus, si enggo ngajari kami ertoto, ninta dage belasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si i Surga,